Halo Sobat Raw, ketemu lagi di channel YouTube Sae Design dan Art. Oke, di video kali ini kita akan menggambar digital dengan mudah dan simple menggunakan aplikasi Microsoft Paint. Jadi bagi kalian yang mempunyai aplikasi Microsoft Paint, pastinya sudah punya sih aplikasi ini, karena aplikasi ini aplikasi bawaan di komputer ataupun laptop. Jadi bagi kalian yang ingin belajar menggambar digital menggunakan aplikasi Microsoft Paint dengan mudah, tonton videonya dari awal sampai akhir ya guys.